Di luar sana, ada dunia yang lebih bebas. Aku ingat suara angin di hutan. Kota ini terlalu bising. Aku butuh ketenangan. Aku harus kembali ke sana, ke hutan. Hutan itu menungguku. Ini rumahku. Aku pulang. Di sini aku bebas. Di sini aku bahagia. Aku tidak akan pernah pergi lagi. Ini adalah rumahku.